Jadi begini rasanya melihat festival kembang api paling meriah. Jadi nama festival ini adalah Festival Kembang Api Nagaoka, Festival Kembang Api. Nagaoka adalah acara tahunan yang diadakan di Nagaoka, Prefektur Niigata, Jepang, setiap tanggal 1 hingga 3 Agustus. Festival ini terkenal sebagai salah satu dari 3 festival kembang api terbaik di Jepang dan menarik hingga 1 juta pengunjung setiap tahunnya. Pertunjukan kembang apinya sangat besar dan bervariasi, termasuk bentuk bunga krisan, buket bunga, air terjun Niagara, dan bahkan gunung berapi.